Ces kuv tso txuj nkauj no ua ntej peb mam li nkag rau hauv Vajtswv txoj lus zoo kawg nkaus, ua Vajtswv tsaug. Tswv Yexus qhab tas, Tswv Yexus qhab tas, neeg nplaj teb cov yuam kev cov li lub lub cuab Tswv Yexus. Tswv Yexus lub sij hawm lug yuav txug cov li lub tuam neeg txhua nyob rau hauv lub qab ntug. Tswv Yexus naj nub hu naj nub qhab rua txhua tug cov li tso kev txhaum txhua teb rov lug nrug Tswv Yexus tsis xob nyob rau qhov tsaus ntuj es pheej ua tus pw tsaug zug. Tsaug tsaug zug cov li tsis kheev sawv lug sawv lug, tsis xob mob ua txhaum ua txhum, tsis xob mob nrhab kev mob nyob qhov tsaus tsaus ntuj. Tswv Yexus hlub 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 hlub, yog koj tsis sawv tsees lug, yog koj tsis tso kev txhaum kev txhum, nug Tswv Yexus rov lug txug, nug Tswv Yexus lug hu, koj yuav tsis muaj npe, koj yuav tsis muaj npe, koj yuav nrug Tswv Yexus rau moo tsis tau, vim koj tsis tso kev txhaum txhum, tsis tseem ua lub neej li neeg nplaj teb. Lub nplaj teb ntawm no muaj ib hnub yuav poob yuav puag, muaj ib hnub yuav raug puag tsuag, puag tsuag, puag tsuag. Txhua tsav yaam nyob rau hauv lub nplaj teb muaj ib hnub yuav nrug suav tawm nplwg, muaj ib hnub yuav raug kev puag tsuag. Tsis xav tsaug zug, tsis xav tsaug zug, xav nyob rau kev tsaus ntuj, lub neej li ntawd yuav moo tsis txug Tswv Yexus lub teb chaws. Tus neeg tsis tso kev txhaum kev txhum yuav tsis muaj feem muaj tus moo nyob saum leej txiv Vaajtswv ntuj lub teb chaws dlawb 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 hu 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 hu, lub teb chaws ceeb tsheej ci ntsaab a, lub nroog kaaj kaaj sab moog nrug Tswv Yexus nrug leej txiv nyob puag saum ntuj. Yog cov kws tu koj yeej lub neej nyob rau hauv lub nplaj teb, yog cov kws dlim lub txim tso kev txhaum txhum pov tseg tau txuj sa txhaj yaam tau nrug Tswv Yexus rov moo tsis moo tsis moo tsis moo nrug Tswv Yexus. Vajtswv tsaug, Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus. Txhua txhua yam nws ntuag nws qha kuv qha koj qha peb txhua tug yog. Yog npaaj peb tug kheej yuav moog ntsib Tswv Yexus hnub Tswv Yexus rov qaab lug hu xwb. Yog le lub sij hawm nuav ca peb lug nyob rau huv Vaajtswv txuj lug. Hnub no peb yuav lug kawm lug saib tej yaam kws ib nyuag tshwj xeeb zog. Ntau zag peb txawm kawm Vaajtswv txuj lug kawm ib qho le 10 lwm los caag peb kawm taag peb ncu tsi tau. Mas hnub no kuv tso txuj nkauj no rau peb, txuj kws nws zoo heev le, tab sis txhua txhua txuj yeej tsi muaj ib txuj kws tsi zoo, vim yog Vaajtswv txuj lug caj sa, txuj lug ntawd yog Vaajtswv lug rau kuv rau koj cov kws muaj lub zoo sij hawm tau lug ntsib, tau lug nov, tau lug pum, tau lug paub. Es ua Vaajtswv tsaug. Ca peb lug nthuav nyob rau huv Mathais tshooj 25, nqai 1 moog saib nws yuav has le caag rau kuv rau koj yog. Mej muaj no ces mej nthuav hab. Mas ua le has nws ob peb phoo ces ib phoo yuav txhais miv miv, txawm le ntawd los lub tseem tsab yog has txug txuj kev cawm dlim, has txug Vaajtswv lub teb chaws xwb, qhov ntawd yog qhov tseem tsab ntawm peb txhua leej txhua tug. Es caw peb suav dlawg lug saib ua ke. Qhov ntawm nuav yog nws yuav has txug ntawm kws 10 tug ntxhais los yog 10 tug nam tsev hluas yog. Mas nws has le nuav, nws has tas nyob rau lub sij hawm hov, yog nws has txug Vaajtswv lub teb chaws yog piv txug zoo le 10 tug ntxhais los 10 tug nam tsev hluas no yog. Mas phoo nuav mas nws has tas 10 tug nuav yeej tsi tau muaj txiv neej, yeej tsi tau ntsib txiv neej. Nws has nuav na, nuav yog Vaajtswv txuj lug has xwb, peb mam saib ntxiv saib nws has le caag, nws muaj 10 leej. Txuj lug nuav qhov nyob rau Mathais tshooj 25 nqai 1 nuav moog txug 13, peb tub nov ntau zag ntau lwm lug lawm, tab sis peb yeej tsi nkaag sab tuab yam nkaus hab. Nws has tas puab nqaa puab cov teeb hab tawm moog ntsib tug txiv neej kws puab yuav koom ua ib tug, moog ntsib tug txiv neej ntawd. Tsib tug yog cov kws muaj tswv yim, muaj kev txawj kev ntse. Tsib tug yog cov tsi muaj tswv yim. Peb lug saib ntawm kws has tas puab nqaa teeb hab tawm moog ntsib, puab yuav moog tog tug kws puab yuav lug yuav, yuav koom ua ib tug, yuav sib yuav, puab tawm moog tog. Es muaj tsib tug muaj tswv yim, tsib tug tsi muaj tswv yim. Mas peb paub has tas peb lug nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav, mas Vaajtswv txuj lug has tas thaum tug tswv moog tseb nws tseb nplej xwb, tab sis thaum puab lug pw lawm, tes yeeb ncuab tuaj muab noob txhauv w rau huv hab. Thaum Vaajtswv tsim tau Nkauj Ab nrog Oo ob tug yom, Vaajtswv tsim tau nrog Oo taag, ces Vaajtswv mam tsim Nkauj Ab ntxiv rau. Vaajtswv tsim ob tug zoo zoo, tab sis thaum Vaajtswv rov lawm tseg ob tug nyob zuv lub vaaj ntawd, dlaab ntxwg nyoog kws yog Vaajtswv cov yeeb ncuab txha lug ntxag ob tug, ob tug txha nplaam ntawm Vaajtswv. Mas nws tseem has ntxiv hab yom, nws muaj plaub dlaim teb yom, muaj ib dlaim mas yog dlaim teb kws nws zoo le txuj kev es tsheb moog moog lug lug aav tawv tawv ntawd. Muaj ib dlaim yog dlaim kws sau nuav yog aav tab sis huv qaab muaj pob zeb thaiv. Muaj ib dlaim yog dlaim kws nws yeej zoo hab tab sis nws tuaj tuaj nroj tuaj tuaj xauv paug. Ho muaj ib dlaim yog dlaim aav zoo zoo le tsi muaj dab tsi, aav zoo zoo. Mas dlaim aav kws tawv tawv hov los tuaj tsi taug kaum, cov noob poob rau huv tes noog muab khaws taag lawm. Dlaim aav kws muaj pob zeb thaiv, nws tuaj kaug ceev ceev le, tab sis tsis ntev tes nws qhuav nws ntsws tag lawm. Dlaim aav kws muaj xov paug nyob rau nws tuaj zoo tab sis cov xov paug ntawd luag muab laum nws tuag lawm. Dlaim aav zoo mas nws ib lub noob no nws txi tau 30 npaug, ib lub txi tau 60 npaug, ib lub txi tau 100 npaug. Qhov ntawd yog piv txug tuab neeg lub sab lub plawv txuj kev ntseeg hab Vaajtswv lub teb chaws yom. Yog le qhov kws nub no peb kawm nuav nws txhais has tas puab yuav mus tog tug kws yuav lug ua puab tug vauv los lug ua puab tug txwj nkawm no yom, es muaj tsib tug muaj tswv yim, muaj tsib tug tsi muaj tswv yim. Vaajtswv tsim tuab neeg, tso tuab neeg lug nyob rau lub nplaj teb no yom. Muaj tej tug txawm yog has tas nws lug yug tshwm sim tau rau cov kws tsi ntseeg Vaajtswv na, los txug sij hawm ces Vaajtswv yeej hu nws lug le lawm. Ho muaj tej tug txawm yog nws lug tshwm sim tau rau tsev tuab neeg lawb dlaab los ob peb nub nws mus yuav cov tsev lawb dlaab ces nws nplaam lawm hab. Ces muaj ib co hnov Vaajtswv txuj lug los yeej tsi kaam ntseeg le, ho muaj ib co hnov tes ca le lug ntseeg. Mas cov tuab neeg kws tsi muaj tswv yim, tsi txawj tsi ntse no ces nws lub neej yeej tsi hloov le. Txawm nws lug lawb dlaab los txuj kev ntseeg yeej tsi hloov le, nws nyob nws le hov le. Cov no yog cov tsi muaj tswv yim. Tug muaj tswv yim, nws lub neej txhua yaam hloov zuj zus, nce qeb zuj zus, vim nws muaj lub hlwb txuj kev xaav zoo. Suav dlawg yeej pib tuab yaam, tab sis tug muaj tswv yim dlha mus dleb zuj zus lawm. Mas nws has tas, cov kws tsi muaj tswv yim, mas puab kuj nqaa puab lub teeb, tab sis puab tsi nqaa roj nrug puab. Cov tsi muaj tswv yim puab nqaa teeb tsi nqaa roj yom. Peb paub has tas muaj tej tug nws lug lawb dlaab nws has tas nws ntseeg Vaajtswv, tab sis nws txuj kev ntseeg tsi ruaj tsi khov. Vaajtswv txuj lug tsi nyob huv nws. Yog peb yuav muab saib lub teeb ntawd zoo le nyob huv peb lub nruab nrog peb lub sab lub plawv, nws tsi npaaj roj le, nws ca le moog zoo nkaus le tug lug ntseeg Vaajtswv, tab sis nws txuj kev ntseeg tsi luj hlub le. Vaajtswv txuj lug yeej tsi nyob rau huv nws hlo le. Cov quas puj kws muaj tswv yim, puab nqaa puab lub teeb, puab kuj muaj ib co roj nyob rau huv lub teeb taws hab. Puab tseem nqaa ib lub fwj ib qho es muaj ib co roj tso huv npaaj ntxiv hab. Yog thaum peb saib li no yom, cov muaj tswv yim mas thaum puab lug lawb dlaab puab lug ntseeg Vaajtswv, thaum puab nyuam qhuav lug puab tsi paub dab tsi le, tab sis puab lug puab siv zug nrhav siv zug kawm, txuj kev ntseeg puab tuav ruaj ruaj. Vaajtswv txuj lug yeej nyob nrug puab taag moog le, nyob nrug puab taag moog le. Puab txha tsi yuam kev, txha tsi moog ua txaug ua txhum, txha tsi nplaam ntawm Vaajtswv. Cov roj ntawd yuav has ces yog Vaajtswv txuj lug ntaag, cov roj ntawd yuav has tes yog txuj kev ntseeg ntaag. Mas puab npaaj tsi yog npaaj txaus xwb, tab sis puab tseem npaaj seem hab. Txawm has tas puab lub neej nyob lub nplaj teb nuav yuav ntev le caag los puab tsi tso txuj kev ntseeg tseg, puab tsi tso Vaajtswv txuj lug tseg le. Qhov ntawd nyob txug kws nub puab ncaim lub nplaj teb, cov kws muaj tswv yim. Nws has tas puab suav dlawg kuj pw tsaug zug taag lawm, vim tug txiv neej los tug quas yawg kws puab yuav yuav ntawd tsi tau lug, puab tog ntev heev puab tsaug zug taag lawm. Peb yuav muab saib raws le kws Tswv Yexus has Laxalus yog nws tsaug zug lawm, tuag na. Yog peb yuav muab saib raws le Vaajtswv txuj lug nuav no ces peb lug ua neej, ces Vaajtswv pub peb yug lug luj hlub laug tuag mus pw rau huv aav lawm yog. Thaum lawv muab lub cev mus tso rau huv aav, Vaajtswv txuj lug has tas yog tsaug zug na. Cov nuav yog tsaug zug lawm. Yog has tas yug tuav txuj kev ntseeg Vaajtswv txuj lug nyob rua huv yug lub nruab sab nruab plawv, nyob moog txug nub yug tuag los yug yeej tsi tso Vaajtswv tseg, yug yeej tsi tso Vaajtswv txuj lug tseg, yug yeej tsi nplaam ntawm Vaajtswv, yeej tsi moog ua txaug ua txhum, ces yug moog pw rua huv aav xwb os, moog pw rua huv xwb. Hos cov kws tsi ntseeg los yeej moog pw rua huv tuab yaam nkaus. Ntev heev tog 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 tog, tug nraug vauv tsi lug, los yog tug txiv neej kws puab yuav ua txwj ua nkawm ntawd tsi lug ces puab tsaug zug taag lawm. Coob leej ntau tug yog peb lug ua neej sov tuag pes tsawg txheej pes tsawg tam moog pw rua huv aav tog Tswv Yexus lug hu lawm. Ces peb moog ntxiv os, nwg has tas nyob rua thaum 12 moos, 12 moos nuav nwg has nuav, nwg tsi yog nruab nub nuav lawm yom, nuav nwg has tas yog lub sij hawm tsaus ntuj. Ces nwg muaj ib lub suab nrov nrov hu has tas, tug txiv neej kws puab yuav tub lug lawm, tub lug lawm, tawm moog sab nrau hab moog ntsib nwg. Cov quas puj puab suav dlawg sawv hab nqaa puab cov teeb cig pum kev laam lug. Cov kws tsi muaj tswv yim has rua cov muaj tswv yim has tas, muab mej cov roj ib qho rua peb, tso rua peb cov teeb kom peb pum kev moog rua zoov hab. Tab sis cov muaj tswv yim has tas tsi tau, nwg tsuas muaj txaus peb xwb, nwg tsi muaj txaus mej. Es mej ca le moog rua tom kab tom khw, es mej moog yuav rua mej tug kheej, nwg has le nuav. Ces lub sij hawm kws puab moog yuav roj lawm, thaum kws puab sawv ntawd mas hnov lub suab hu nrov nrov los tsi tau lug txug. Thaum nuav cov kws tsi muaj tswv yim moog yuav roj lawm, ces tug txiv neej ntawd lug txug lawm, tug nraug vauv lug txug lawm. Cov kws npaaj txhij tawm moog ntsib tug nraug vauv lub qhov rooj kaw lawm. Thaum kws puab tawm moog ntsib puab tug nraug vauv moog lawm ces puab nkaag rua huv tsev tes lub qhov rooj kaw lawm. Ces tom qaab cov kws tsi muaj tswv yim lug, puab has tas, lub lug Meskas hu ua xwm xwm no mas yog ib lu lug kws lug has rua tej tug tuab neeg muaj meej mom yog qheb qhov rooj, qheb qhov rooj rua peb. Tab sis nwg teb rua puab, tseeb tag kuv qha rua mej, kuv tsi paub mej. Yog le yuav tsum ceev faaj, zuv tog saib ntsoov, vim tsi paub has tas nub twg tuab neeg Leej Tub los tug txiv neej ntawd yuav lug txug. Nwg has le nuav. Qhov nrag qaab nuav yog Tswv Yexus xaus lug le ntawd. Mas thaum peb saib le nuav yog coob leej ntau tug has tas ntseeg Vaajtswv, thaum puab tsaug zug lawm yog thaum tug tuab neeg txuj sa tsi muaj lawm, ces nqaij dlaim tawv coj mus tso rua huv luaj huv aav, puab mus pw tsaug zug, puab mus su tog lawm. Suav dlawg puav leej has tas, qhov nuav feem ntau yog nwg has rua cov leb dlaab cov ntseeg Vaajtswv xwb os. Cov ntawd txhaj paub has tas muaj Vaajtswv, txhaj leeg tau tas muaj Vaajtswv. Tab sis yog yug ua ib tug ntseeg kws ntseeg ntawm lub ncauj xwb, yug txuj kev ntseeg tsi luj hlub, txuj kev ntseeg tsi ruaj khov, Vaajtswv txuj lug tsi nyob rua huv yug, thaum Tswv Yexus rov qaab lug hu, yug yuav moog tsi tau, yug yuav tsi ntsib Tswv Yexus. Qhov nuav nwg has tas thaum kws 12 moos ib taag mo no lawm yom, nwg lug no yom, lub suab nrov nrov hu lug ces nwg lug. Peb paub has tas Vaajtswv txuj lug has tas nruab nub tseem pum kev, mej yuav ua dab tsi ca le ua thaum nruab nub txhaj pum kev ua. Tsi xob tog tsaus ntuj Tsaus ntuj yog caij su lawm, ces tsis pum kev ua lawm. Cov tuab neeg ncaj ncees ua num ua nruab hnub ua nyob qhov kaj qhov pum kev, vim Tswv Yexus yog lub teeb ci, ci lam lug, ci lug rau qhov tsaus ntuj. Tswv Yexus yog qhov kaj qhov pum kev, yuav ci mus rau qhov tsaus. Dlaab Ntxwg Nyoog yog qhov tsaus, qhov phem, qhov qa os. Mas Vaajtswv txuj lug has tas tseem tseem yog nruab hnub yuav ua dab tsi ca le ua, tsi xob tog thaum tsaus ntuj. Txhais tau tas thaum koj tseem muaj sa nyob, koj tseem has tau lug, yuav ua zoo ca le ua, tsi xob tog hnub txuj sa tu es mus pw rau huv aav, hnub ntawd yuav nkim koj lub sij hawm. Cov tuab neeg kws nyob rau qhov tsaus ntuj, nwg tsi yog qhov tsaus ntuj tag tag, nwg txhais tau has tas cov tuab neeg kws nyam ua phem ua qa na, nyam ua txaug ua txhum. Tub saab feem coob tsi tuaj nruab hnub, nwg tuaj thaum tsaus ntuj tuab neeg tsaug zug taag. Yog le lu lug nuav nwg tas thaum 12 moos ib taag mo, lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm Tswv Yexus yuav lub suab ntawd yuav nrov, es nwg yuav lug. Thaum kws tuab neeg taab tom ua txaug ua txhum ua phem ua qa, lub sij hawm yuav lug txug nwg. Tsi paub has tas nwg yuav xub moog los yog Tswv Yexus yuav xub lug. Yog thaum kws tsaus ntuj ntawd no tes yog thaum tuab neeg nplaim moog ua txaug ua txhum ua phem ua qa lawm os. Mas nwg has tas, ca le tawm mus ntsib tug txiv neej ntawd yog, ca le tawm mus ntsib, lub suab hu le ntawd lug na. Ces cov quas puj, cov ntxhais hluas ntawd 10 leej ntawd kuj sawv tuab si hab. Ces puab txhad le nqaa puab cov teeb, npaaj puab cov teeb moog. Tab sis lub sij hawm ntawd mas cov kws muaj tswv yim, puab cov teeb, puab tseem muaj roj puv nkaus tseem cig hlub hlub. Cov tsi muaj tswv yim nqa teeb tsi npaaj roj ces puab cov teeb tuag taag lawm. Puab txhad tsaa ncauj tsaa lug thov yom, qha rau peb has tas yuav moog Vaajtswv lub teb chaws. Koj yeej muab tsi tau rau kuv, kuv muab tsi tau rau koj, koj ntseeg koj tau, kuv ntseeg kuv tau xwb. Tsi yog has tas ib tug ntseeg yuav tau moog taag phaab taag pheev, nwg tsi yog le ntawd. Thaum peb paub le nuav lawm, peb txuj kev ntseeg tsi xob nyob qhov qub, txuj kev ntseeg yuav tsum txawj luj hlub, txuj kev ntseeg yuav tsum hloov, yug txhaj yuav dlim. Zoo ib yaam le kws puab muab ib yaam khoom zoo zoo rau koj tab sis nyob sab sab saum, koj yuav tau nce ntaiv moog txug saum koj txhaj le moog muab tau. Yog tas koj twb pum puab has tas yaam khoom nuav yog koj le, ca le dlaum tuaj sau nuav tuaj txais na, yaam khoom nuav yog khoom plig pub rau koj. Es koj pheej nyob huv tug ntaiv xwb na, koj tsi nce moog le, koj yeej tsi tau qhov khoom kws puab npaaj rau koj ib zag le. Peb txuj kev ntseeg zoo tua yaam nkaus le ntawd. Txuj kev ntseeg yuav tsum muaj nce qeb, nce zuj zus, nce zuj zus, nce zuj zus. Thaum kws peb nyuam qhuav lug pib kawm ua ke nyob rau huv Facebook, huv Messenger, huv Zoom le nuav yom, suav dlawg puav leej txuj kev ntseeg tseem tsuag tsuag, muaj ib co tub tsi tau lug. Yug dlua tshab huv ntsuj plig, yug dlua tshab huv suav tawg. Muaj ib co tub tsi tau lug raus rau huv ntsuj plig, raus rau huv suav tawg. Peb lug sib koom ua ke tau ob xyoos ntau yuav luag muaj peb lub xyoo nuav yom. Kuv pum tau has tas qee leej qee tug txuj kev ntseeg luj hlub zoo le kws puab nce tug ntaiv ntawd moog rua ntaub theem rua sau lawm. Suav tsi ntev yuav muaj ib co yuav tau moog txais cov khoom plig kws yog Vaajtswv tub npaaj rua puab txhua tug ntawd lawm. Mas nwg has ntxiv na, yog le ntawd, peb ua ib tug ntseeg, peb yuav tsum ua ib tug ntseeg ntse ntsuav muaj tswv yim, npaaj teeb npaaj roj. Yug lug lawb dlaab lug ua ib tug ntseeg lawm, tuav txuj kev ntseeg kom ruaj ruaj khov khov, nrhav kom tau qhov tseeb. Qhov tseeb ntawd yog Vaajtswv txuj lug ntag, muab tso rau huv yug lub sab lub plawv, tsi xob pub zoo le lub teeb cov roj ntawd txawj taag. Yog cov roj ntawd txawj taag, ces yus yuav tau maub tsaus ntuj, ces yus yuav poob tuaj tom qab, yus yuav ncav tsis cuag lub sij hawm kws tus nraug vauv lug. Yog peb ua ib tug ntseeg peb tsis tuav Vaajtswv txuj lug, peb tsis khaws Vaajtswv txuj lug nyob rua peb nruab sab nruab plawv ruaj ruaj, es peb moog ua neej ywj faab ywj fwm txuj kev ntseeg tsis luj hlub, Vaajtswv txuj lug tsis caj sa nyob rua huv peb nruab sab nruab plawv. Nub Tswv Yexus lug txug saum ib ntaag ntuj suab raaj suab kev nrov yus yeej tsis hnov. Suab raaj suab kev hu yus yeej tsis paub Tswv Yexus lug. Txawm yus hnov yus pum yus paub los yus tsis muaj npe ces yus yuav plhis tsis tau, yuav yaa tsis tau mus ntsib. Yog txuj kev ntseeg txuj lug caj sa tsis caj sa nyob rua peb lub sab lub plawv, es cov roj, peb lub teeb tsis muaj roj ces peb lub teeb tuag lawm. Mas cov kws tsis pum kev moog lawm yuav nyob rua qhov tsaus ntuj. Cov ntawd yog nyob rua huv dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws os, qhov tsaus ntuj na. Vim Vaajtswv lub teb chaws yog lub teb chaws puas nyaj puas kub, lub teb chaws pum kev kaaj lug pum kev kaaj nrig, yog Vaajtswv lub teb chaws. Mas peb saib nuav, cov tsis muaj tswv yim has rua cov muaj tswv yim ntawd tas muab mej cov roj rua peb cov teeb hab puab has tas peb muaj txaus peb xwb. Mej ca le moog rua tom kab tom khw es moog nrhav cov roj ntawd rua mej tug kheej. Yog peb yuav tog nub kws Tswv Yexus twb hu es peb txuj sa tu lawm, peb yuav nrhav kev ntseeg tsis tau lawm, Vaajtswv txuj lug yuav tsis nyob huv peb ntxiv lawm. Vim thaum peb tseem ua neej nyob, peb ua neej ywj sab ywj plawv, ua neej ywj faab ywj fwm zoo ib yaam le tuab neeg nplaj teb, zoo tuab yaam le cov kws tsis ntseeg Vaajtswv. Nub txuj sa tu, kev cawm dlim taag lawm, tsis muaj lawm. Mas thaum kws cov ntawd puab tseem moog yuav roj lawm ces tug txiv neej kws tug nraug vauv ntawd tub lug txug lawm. Mas cov kws puab npaaj txhij, puab npaaj txhij nuav, puab tau nrug nwg moog lawm, ces lub qhov rooj kaw lawm, lub qhov rooj kaw lawm. Txhais tau has tas nub kws Tswv Yexus rov qaab lug ntawd cov dlim tau moog lawm, tshuav cov tsis dlim yuav raug kev puam tsuaj, yuav raug nrug dlaab Ntxwg Nyoog moog nyob rua huv ntuj tawg. Naj nub nuav rooj ntug tseem qheb, lub qhov rooj moog Vaajtswv lub teb chaws tseem qheb lug tog txhua leej txhua tug. Tug kws hnov Tswv Yexus lub suab hu tig rov lug, tug ntawd yog tug yuav muaj feem muaj tug tau moog nyob saum ntuj. Tug kws tsis hnov Tswv Yexus lub suab hu vim puab tsis kaam tso kev txaug kev txhum, puab tsis hnov Tswv Yexus lub suab, puab txhaj rov tsis tau lug cuag. Cov tuab neeg kws tsis kaam tso kev txaug kev txhum, koj has qhov tseeb koj has qhov yog, puab ntxub puab dlhuav, puab tsis kaam nug. Yog koj yuav thaam txug Vaajtswv lub teb chaws, koj yuav thaam txug txuj lug caj sa yog Vaajtswv, puab hloov kag, puab tsis nrug koj thaam qhov hov. Koj saib puab ntsaws qhov ntsej lawm, puab qe muag lawm. Cov ntawd txhob nkim lub sij hawm, vim puab yuav npaaj tsis txhij nub kws Tswv Yexus lug puab yuav tsis ntsib tug Tswv. Mas dlhau ntawd cov kws tsis muaj tswv yim rov qaab lug txug puab txhaj thov kuas qheb qhov rooj, puab thov kuas qheb qhov rooj, lub qhov rooj kaw lawm. Txug nub Vaajtswv, Tswv Yexus tub coj cov kws yog Tswv Yexus le moog taag lawm, mam le quaj ntsaws qaab dlha vaaj dlha tsev kuas poob es tuag. Tsis muaj lawm, tsis muaj txuj kev tuag nyob rau lub nplaj teb nuav lawm. Txawm ua caag los yeej tsis tuag le lawm, dlaab Ntxwg Nyoog tub lug tswj lug kaav taag lawm. Tab sis nwg has rau puab has tas, tseeb tag kuv has rua mej, kuv tsis paub mej. Es peb yuav tog txug nub ntawd los? Peb yuav tog txug nub ntawd los? Es peb mam has tas, Vaajtswv, kuv tub ntseeg koj, kuv tub paub koj, kuv tub hlub koj, kuv tub ua koj teg dlej teg num hab ne, kuv tub ib lim tas kuv tub moog rau huv lub tuam tsev ib zag hab ne, kuv tub qha txuj moo zoo ne, kuv tub moog tshaaj tawm txuj moo zoo, kuv tub qha koj txuj lug rua tuab neeg nplaj teb ne. Vaajtswv has tas kuv tsis paub saum koj yog leej twg no na. Nws yeej has tseeb tseeb le nuav, naj nub no yog peb xaav kuas lub sij hawm ntawd Tswv Yexus leeg paub peb, naj nub no peb yuav tsum leeg paub Tswv Yexus. Yog peb leeg paub Tswv Yexus leeg le caag, Vaajtswv txuj lug has le caag rau peb? Ntseeg, noog lug, ua ntseeg noog lug ua, peb puas ua le ntawd? Yog peb paub Vaajtswv ua caag peb tsi ua? Yog le nwg has tas, kuas ceev faaj zuv tog, ceev faaj zuv tog, koj tub tsi paub nub los lub sij hawm kws tuab neeg Leej Tub los yog tug txiv neej ntawd yuav lug txug. Peb ua neej nyob, peb paub yaav taag lug, peb paub nag hmo hab puas taab xwb, tab sis nuav mus rua ib tsaam ib mos rua pig kig yaav tom ntej, peb tub tsi paub has tas nub twg peb yuav nkeeg nkeeg es peb yuav mus pw tsaug zug, es peb yuav mus su nyob tog thaum Tswv Yexus lug hu. Tug kws nwg txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg tseeb, nwg tuav rawv txuj kev ntseeg ruaj khov kho. Vaajtswv txuj lug nyob rua huv nwg txug nub nwg lub qhov muag qe. Txawm yog nwg mus pw tsaug zug lawm, los nub Tswv Yexus lug hu, tes nwg yuav sawv lug, sawv huv lub qhov hleb qhov ntxaa, sawv huv aav lug, yuav plig yuav mus ntsib Tswv Yexus saum ib ntaa ntuj. Mas nub Tswv Yexus lug, tug ntseeg tsi ntseeg los yeej yuav sawv os, yeej sawv tub si. Suav dlawg yeej mus pw rua huv taag, zuv tog, mus pw su tog. Nub Tswv Yexus lug hu, tug ntseeg tsi ntseeg yuav sawv tub si. Tab sis yug puas plig? Yug puas plig? Thaum ua neej nyob, yug puas muaj Vaajtswv txuj lug cawm txuj sa, txuj lug caj sa puv npo rua huv yug lub nruab nrog, xyaw taag nrho yug lub sab lub plawv, yug tej roj tej ntshaav, ua lub neej, ua lub teeb kws cov roj ntawd tsi txawj taag, ua lub teeb pum kev rua lub vaaj lub tsev lub zej lub zog. Yog yug yog tug ntawd, nub Tswv Yexus lug hu, yuav muaj yug npe, yug yuav hnov, yug sawv yug yuav plig mus ntsib Tswv Yexus saum ib ntaa ntuj lawm. Tug kws thaum ua neej nyob ua ib tug ntseeg ntawm lub ncauj, lub sab lub plawv tsi muaj Tswv Yexus, lub sab lub plawv nyam ua le tuab neeg nplaj teb ua, ua lub neej le neeg nplaj teb ua, nyob qhov tsaus ntuj nti xwb, tug ntawd yuav sawv tuab yaam. Tab sis nwg yuav tsi plig, nwg yuav tsi tau cev khaub dluag kws yog txuj sa, nwg yuav moog tsi tau nrug Tswv Yexus ua ke. Koj hab kuv peb yog leej twg? Naj nub nua peb puas zuv tog los peb mas ua le Moob has khwv caj khwv tuag rua yug tug kheej xwb. Yug xaav kuas lub nplaj teb nuav yog yug teej yug tug taag nrho xwb, mas yug yuav nyam tsaav tsheb mus thauj khoom dleb npaum le caag los moog lawm, mus peb plaub nub ob peb nub ib lim tas los moog lawm, tsuav tau ib pob nqaa lug. Tab sis lub sij hawm yuav nrhav Vaajtswv na, yug mus ua cog khoom muag mas yug ua rau nub xyaa nub, tab sis yug puas muab ib nub lug nrhav Vaajtswv hab? Puas muab ib nub nuav ib lub sij hawm lug nrhav Vaajtswv, lug nrug Vaajtswv sib raug zoo, lug nyeem Vaajtswv txuj lug? Saib nwg yuav qha le caag rua kuv rua koj. Peb teg dlej num yog qhov twg? Tam sim nuav tseem muaj sij hawm, tseem yog nruab nub, txhob tsaug zug, yuav tsum zuv tog. Txawm nwg lug thaum sawv ntxuv, thaum taav su, thaum tsaus ntuj, thaum ib taag mo los yug txha hnov nwg lub suab, yug txha yuav plig tau, txha le yuav nrug tau nwg rov qaab moog nyob saum ntuj ceeb tsheej. Koj hab kuv peb puas zuv tog? Los peb mas nruab nub ua sawv ntxuv txug tsaus ntuj tsi txaus, tseem maub ua ib taag mo mam lug tsev. Cov zoo le nuav yuav nplaam Vaajtswv lub teb chaws, yuav tsi muaj npe nrug Tswv Yexus rov qaab moog, yuav plig tsi tau, yuav hloov tsi tau. Es ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug nuav, kom peb txawj ntshai, txawj ceev faaj. Vaajtswv zoo kawg nkaus. Yog peb tsi ncu, mej moog rub cov nkauj ntawv huv YouTube coj lug noog, kawm kuas tau txuj twg koj nyam tshaaj plawg zoo tshaaj plawg rua yug, moog kawm kuas tau huv nrug yug taag moog le. Cov lug caj sa ntawd yog Vaajtswv txuj lug yuav nyob rua huv kuv, nyob rua huv koj taag moog le. Hu nruab nub mo ntuj moog xaiv txuj kws paab tau koj, txuj kws raug koj lub neej tshaaj plawg, kawm hu seev yeej taug kev. Mej moog ua teb los hu tau, taug kev los hu tau, nyob qhov twg los yeej hu tau taag nrho le. Es ua Vaajtswv tsaug, Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tug kws tuaj koom peb hab cov kws txawm tsis tuaj koom tam sim nuav los mej mam le moog saib tom qaab, mej mam moog noog tom qaab, nwg yeej yuav paab mej tuab yaam, nwg yuav foom koob hmoov rau mej, mej yuav tau txuj sa tuab yaam Tswv Yexus lug. Mej yuav npaaj txhij, mej yuav plis tau moog nrug Tswv Yexus moog ua ke tuab yaam nkaus. Ua Vaajtswv tsaug, peb mam sib ntsib dlua.